Mejuah-juah, Mamre kekelengen Tuhan. Shalom, salam sehat Indonesia. Jumpa ka kita i bas PA-nta, i bas minggu enda. Ate kami, sope denga kita ercakap kerna bahan PA-nta, endeken kami lebe sada ende-enden pujin man banta. Kitab Ende-endenta nomor 386. Tuhan kam permakan geluhku, maka la kekurangen aku. I tengah mbamba si merata, geluhku ipesenangkenNdu. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Tempat lau si teneng malerna, itegu-teguNdu geluhku, pelimbaruiNdu gegeku, dalan pinter babaNdu aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku. Tuhu malem teneng tendingku, perbahan Tuhan temanku. Perbahan Tuhan temanku. Mamre kekelengen Tuhan, mari ras kita ertoto. Terpuji gelar Tuhan, sebab i bas kerina perdalinen kegeluhen kami, tek kami, i ja ka kawalindu kami. I bas paksa enda er-PA kami erpalasken kataNdu. Ajari kami alu KesahNdu ngangkaisa. Bujur Tuhan, i bas Yesus ertoto kami. Amin. Mamre si nikelengi Tuhan, bahan PA-nta i bas paksa enda isuratken i bas Kitab Pilipi 1 ayat 26 seh 30. Alu tema ersada ukur i bas kiniteken. Arusna min i bas paksa enda ersikap kita lako banci ngalo-ngalo sada momen penting i tengah gerejanta, e me kap sidang sinode si arusna ibenaken i bas minggu si reh, i bas tanggal 13. Saja erdandanken situasi kondisi si lit i bas paksa enda, maka event enda itunda. Tapi la nguraki kerna semangatta lako tetap mperdiateken kegeluhen gerejanta. Mamre Tuhan, mamre si kelengi Tuhan. Adi ngerana kita kerna bahan si enggo ipesikap enda, ncidahken uga pengarapen Paulus. Uga pengarapen Paulus nandangi perpulungen Pilipi. Uga maka tetap nggeluh, tetap ndalani wari-warina, alu ndalanken kerna kai si enggo isehken perberita si meriah man bana. Perpulungen Pilipi iarapken tetap banci nggeluh alu ngikutken kerina si enggo iajarken man bana. Paulus ngatakenca maka adi ngerana kita kerna ayat 26, e maka kenca ras kam ka aku pagi. Kenca ras kam ka aku pagi, kuidah min. Berarti Paulus sangat mengharapkan kehidupan orang-orang Filipi yang sudah mengenal dan mengikut Yesus tetap menjadi pengikut yang setia, tetap jadi anak-anak Tuhan si meriah ukur i bas ndalani kegeluhen, ersada ras senina turang si debanna, jenari kai si mehuli si banci lakokenna, ilakokenna me i bas kegeluhen perpulungenna. E maka alu bage, tuhu-tuhu lit sada pengarapen si mbages si sehken Paulus nandangi perpulungen enda. Uga kinirsadan ukur, uga situasi kegeluhen perpulungen ibangun alu ras-ras. Lit sada pengarapen bahwa pertumbuhan kehidupan jemaat Filipi tetap dibangun dalam dasar kebersamaan, dalam dasar semangat untuk memuliakan Tuhan. E maka arah gambaren si enda, khususna i bas wari sendah enda ngerana kita kerna Mamre. Banci saja i bas paksa genduari secara fisik gereja, mungkin enggo ndekahsa kita lanai ku gereja, la sidah uga enggo, ntah tedeh ateta ngidah suki gerejanta pe. Ntah mungkin ka bage kita ngidah kerna program-program kegeluhen gereja, baik i bas Tritugas Gereja secara runggun, Tritugas Gereja secara Mamre. Banci saja kita ngatakenca akibat situasi kondisi si lit genduari, sepertinya semua program itu menjadi, dalam tanda petik, berantakan. Kai si enggo iprogramken, la terdalanken kita. Kai si nisuraken kita harus itunda, bahkan mungkin sibatalken. Tapi ate kami ngatakenca gereja kan tidak berhenti sampai di sini. Gereja akan terus berjalan. Gereja akan terus melangkah. Gereja akan terus ada. E maka si jadi perenungenta man banta e me kap, aminna gia lanai kita ngerana kerna jaman Paulus, tapi kita mau bicara tentang pengharapan Paulus. Kita mau bicara tentang apa yang Paulus inginkan dalam kehidupan berjemaat. Paulus tetap mengharapkan ada kebersamaan. Paulus tetap mengharapkan lit keriahen ukur i bas kinirsadanta, i bas kita mbangun gerejanta. E maka, adi kami ngatakenca, kita bukan hanya bicara soal masa depan saja, tapi saat ini juga kita bisa membaca bahwa kehidupan yang diinginkan Paulus itu masih tetap bisa kita realisasikan. Kemajuan teknologi tidak menghalangi kita untuk bisa bertukar informasi. Kemajuan teknologi itu bisa kita pakaikan untuk tetap semangat membangun kehidupan gereja. Kami sada contoh saja ate kami ngatakenca, Mamre si nikelengi Tuhan. I bas piga-piga minggu enda, PA Mamrenta tetap iisi kami alu nehken Kata Tuhan arah YouTube. Kenca dung enda isiarken kami, cubaken kami, nen kami, piga nge si ndedahsa. Arah si enda ate kami ngatakenca bahwa di sana kan kelihatan seberapa besar keinginan Mamre Tuhan untuk tetap bersatu dalam kehidupan PA-nya. Enda me uga kita mencoba merealisasikan kebersamaan kita. Reh teremna kam ngidahsa berarti reh teremna kita ngatakenca bahwa ada kerinduan kita untuk tetap membangun kehidupan gereja. Enda sada contoh si kitik. I bas kebaktian Minggu pe, i bas kai si enggo radu ras kita ngidah, laporen-laporen si sehken man grup-grup WA-nta. Piga keluarga si ngikuti kebaktin, uga teremna je. Enda pe ncidahken bahwa tetap ada kerinduan dalam kebersamaan untuk membangun gereja. Alu bage senina-senina Mamre. Adi kami ngatakenca lit sada peribahasa Indonesia, "Bersatu kita teguh, bercerai kita rubuh." Arah si enda tentu, aminna gia secara fisik kita nggak bisa bersama-sama. Me bage, la kita banci radu ras PA, i gereja ntah i rumah-rumah anggota perpulungen Mamre. La kita banci kebaktin i gereja, la kita banci PJJ. Tapi kebersamaan kita masih kita bisa bangun dari sisi iman, kan bisa dari hati kita. Ada satu kata mengatakan bahwa amin bagenda gia keadaanta, kita tetap satu dalam memuji dan memuliakan Tuhan. E maka, adi enggo seh pagi paksana, banci ka kita pulung, banci ka kita radu ras, banci ka kita ngenen mulihi program-program apa yang pernah kita bicarakan, mana yang masih bisa kita lakukan, mana yang masih bisa kita perbaiki. Tentu enda kesempatan si tetap siarapken nggeluh i bas kegeluhen perpulungen. E maka, mari, Mamre kekelengen Tuhan. Jangan pernah patah semangat. Tetap tanamkan keinginan besar kita untuk terus membangun kehidupan gereja. E maka yakin kal kami, Mamre kekelengen Tuhan, bage pagi banci pejumpaken Tuhan kita mulihi. Erkiteken situasi enggo aman, ketedehen ateta, i bas tetap banci kita ersada, ketedehen ateta guna banci kita arih-arih, enda pagi banci siwujudken, janah tek kami perdalanen kegeluhen gereja akan jauh lebih baik dari hari-hari sebelumnya. Kenapa? Karena ada begitu banyak ruang dan waktu yang Tuhan sediakan bagi kita untuk merenung. Apa yang bisa kulakukan untuk gerejaku lebih baik? Apa yang bisa kulakukan supaya Tuhan tetap bisa dimuliakan dalam kehidupan umat gereja Tuhan? E maka mari, selamat ber-PA, selamat membangun optimisme untuk membangun kebersamaan dalam kehidupan bergereja. Amin. Ertoto kita. Bujur Tuhan, i bas kataNdu si enggo isehken kemahenNdu. Pasu-pasu kataNdu enda, pasu-pasu ketedehen ate kami, lako tetap banci pakeken Tuhan guna mbangun kegeluhen gereja Tuhan. Bujur Bapa, pasu-pasu kegeluhen perpulungenNdu i bas mentasi wari-wari enda, i bas situasi kondisi si bagenda rupana. I bas Yesus iendesken kami kegeluhen kami. Amin. Mejuah-juah Mamre. Shalom. Salam sehat Indonesia.